Sisenna he natorangi Puang Allah Ta'ala diberikan sebagai hadiah khusus kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ternyata sengarenna ramalang de nengka nakurang. Sengarenna ramalang bunge napineddingiwi sahaba'e mairo tahun kedua Hijriah. 2 taung lelena sahaba'e lao ri Madinah. Ha, naipalennekeng ko Puang Allah Ta'ala ihe, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an." Dinobatkan dengan perintah pertama kali, "Kutiba alaikumus siyam." Sininna pengikutna Muhammad, engkana he puasa uparentangakko, mappuasako di uleng ramalang. Okko toniro mancaji ramalang, bulan yang dimuliakan oleh Allah, sehingga pada napalomoiki pigau'i pakkasiwiangnge massala malebbiking ke hadir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Salam membeli kedondong. We, madodo tongeng. Pak Salam membeli kedondong. Yang menjawab salam, maga na madodong. Samanna de'pa napura buka tau e. Pakkoling jolo pemeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, meloi pancing-pancing. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi al-mujahidin at-tahirin. Amma ba'd. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah tarwih yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maddampa-dampaka maraja narekko makkadaka pabbere jama tarawih. Aja ta tersinggung, makkadaha pabbere jama isa kisa idi he. Tapi nyatanya massala malebbiking ke hadir, ibandingkangngi siminggu labe'e, ibandingkangngi uleng labe'e, de'to nasikuaro a'na he pabbere jama'e. Hampir di semua masjid pegawai syara mengaku de'to namakkuero a'na he. Uleng labe'e. Minggu labe'e manije? Minggu yang lalu. Pegawai syara merasakan makkada de'to namakkuero a'na pabbere jama'e, Ustaz. Tapi ternyata sejak 6 hari yang lalu hingga saat ini, napineddingiwi pegawai syara'e makkada, "Oh, maroa-roa tongengngi masigi'e." Berarti engka mani tarawe namaroa. Salai ke basengnge? Cocok idi. Engka mani tarawe namaroa. Tapi masalah malebbiking ke hadir, tentu pada tapineddingi toi idi. Iyaronna ucuritae napineddingi pegawai syara'e. Tentu pada tapineddingi toi idi, masing-masing merasakan. Kalau ini persoalan seorang hamba dengan Tuhannya. Sekarang ini persoalan keimanan dengan panggilan Allah dalam hatinya. Pasti pada tapineddingi motoi idi makkokkoe bahwa nilai bulan Ramadan telah mengubah mindset saya. Nilai bulan Ramadan telah memberikan kekuatan tersendiri pada diri saya. Engka pakkulleang narekki ramalang. Ada sesuatu kekuatan yang kita rasakan pada diri kita, khususnya di bulan Ramadan, sehingga jangankan salat fardu, salat sunnah tarwih pun saya bela-belain, usalaiwi kampongnge mulomai mattarawe. Jangankan salat fardu, sempajang sunnah lagi nawakkattai lao untuk mabbere jama. Tentu kita bisa merasakan semua masalah malebbi'ki engka hadir dan iyanahe napalennekekki Puang Allah Ta'ala okko Ramalang. Iya sisenna he natorangi Puang Allah Ta'ala diberikan sebagai hadiah khusus kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ternyata sengarenna Ramalang de nengka nakurang. Sengarenna Ramalang bunge napineddingiwi sahaba'e mairo tahun kedua Hijriah. 2 taung lelena sahaba'e lao ri Madinah. Ha, naipalennekeng ko Puang Allah Ta'ala ihe, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an." Dinobatkan dengan perintah pertama kali, "Kutiba alaikumus siyam." Sininna pengikutna Muhammad, engka nahe puasa uparentangakko, mappuasako di uleng Ramalang. Okko toniro mancaji Ramalang, bulan yang dimuliakan oleh Allah, sehingga pada napalomoiki pigau'i pakkasiwiangnge masalah malebbi'ki engka hadir. Selain dimudahkan, makkineddi toiwi pakkasiwiangnge. Maladde'i makkineddi ri aleta. Berkenaan dengan judul yang diangkat pada malam hari ini, nasaba engka pale judul, ko to mani lalengnge wissengi, bahwa salat menjadi penyejuk hati. Salat yang baru-baru kita lakukan ini, salat yang akan kita lakukan nanti, ternyata itu menyejukkan hati seorang mukmin. Saya teringat dengan sebuah kisah, cerita, baru-baru mo kajajiang. Sekitar 5 tahun yang lalu, engka kallolo mallalisu lo mewaka siruntu. Artinna 5 tahun yang lalu malolo mopaka, melo mukka ro siakkallolo mukka ceritana. Mallalisu, mallalisu lo bolae, tapi memang status saya pada saat itu makkada metoni ustaz. Nasaba kebetulan mappagguruka ko pesantrengnge. Jadi, makkedai batina mollika ustaz. Engka parellukku. Kada oye. Aga tu? Pertama-tama sebelumnya saya disuruh ke sini oleh seorang prof di Barru. Kebetulan nappagguruka okko kampus e. Makkada jokkano mangolo ko Ustaz Basi di Ujung Lare. Dia hampiri rumah saya, napalettui akkatana, "Ustaz, saya mau bersyahadat. Saya mau meluk agama Islam." Oh, ternyata seorang Nasrani. Ternyata tania pada-pada idi. De metona massongko. Mabbaju kemeja mi, massulara lampe. Ya, tapi tania to songko e mancaji pembeda. Tania makkada iyami ro songko e ro mancaji pembeda, makkada iye he Nasrani ya sellengi. "Ustaz, saya mau masuk Islam." Tapi iyaro iya de' tona langsung utanggapi. Iparessa-ressa jolo, aga toro akkattana. Apa motifnya kenapa tiba-tiba ingin bersyahadat? De' to gaga engka na dara nabacci-bacci. Siapa tahu karena alasan iyamiro. Melo iwita seperti apa tekadnya untuk memeluk agama Islam, sehingga saya masih berbasa-basi. Upattajeng, upattajeng. Sampai sepekan engka silesu. Tapi okko ma masigi e naruntu. Tapi de' natama. De' pakasi naberani mejja iye masigi e. Natajeng e saliwang, "Ustaz, saya mau bersyahadat." Saya masih berbasa-basi. Kapakanjaki ni jolo. Sorono jolo mappikiri pakanjakiwi. Kuatkan tekadmu bahwa kau betul-betul mau bersyahadat. Hingga yang ketiga kalinya masalah malebbi'ki engka hadir, de'na namakkada, "Ustaz, saya mau bersyahadat." Tappa iya maniro napaduppaiang makkada, "Ustaz, wakkitaurengngi narekko lesuka pole iyehe makkukkoe dari pertemuan kita ini, na kecelakaanga, mateka, na de'pa usempa masyahada, niga bertanggung jawab?" Mateni. Oke. Iya nana kena, iya nana jama. Akhirnya utiwi'ni lo bolae, upapakei, ucemme, usuro cemme. Jenne'ki, pada saat itu pukul 10 pagi na engka mangolo. Pokokna, "Ustaz, yakko de' pasahadaka ye, ingga ngare tanggung jawab narekko polei ponco-poncona umurukku." Akhirnya, tiwi lo masigi'e, wobbi Po Imang, idi'na Po Imang, barakka'na, tuntun dia bersyahadat. Tepat pukul 11.30, dia mengucapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Raditu billahi rabba, saya telah ridho, saya telah rela bahwa Allah Tuhan saya, Muhammad adalah Rasul saya, dan Al-Quran adalah pedoman saya. Resmi dia memeluk agama Islam. Puranamo massahada, massalawa radioe, azan zuhur. Masuk salat duhur. Artinna, masalah malebbiking ke hadir, ini menjadi salat pertamanya. Ini menjadi salat pertamanya sang muallaf ini, saudara kita. Mabbici, Ustaz. Apa yang saya lakukan? Aga pigau? Makkadaka accinrola bawanno. Ikut saja. Ya, ipatongangi jaro kasi. Selama ini bahkan de' naberani lejjai masigi'e, toli natiromi, natiromi tauwe. Pole saliweng makkada aga jaro napigau toko masigi'e. Agaro napigau sellengngi laleng masigi'e, sujud-sujud, ruku-ruku, pura sitetto sujud si. Akhirnya dia terjun, dia hadir dalam salat itu. Ikut. Tettongi tauwe, tettongi, sujud tauwe, sujui, ruku tauwe, rukui. Essaga sempajanna to makkoewe? Utanaiki, essaga sempajanna iyehe? Essa. Iyanaro kanja'na narekko okkoki masigi'e. Namo de'pa gaga modala. Aja tamapikkiri makkada, "Ih, de'pa je wissengi, de'pa je wissengi iftitae, de'pa je wissengi bacana anue." Accinrola bani ku Po Imang, Po Imang tanggungi bacata. Gangkanna mattahiya paccappurengngi tauwe, tokkonni Pa Imang, Allahu Akbar, de' natokkong alena. Monro suju. Tudani imangnge, Allahu Akbar, makmum yang lain sudah duduk semua, dengan komando Allahu Akbar, kita semua duduk, bertahiyat terakhir, de' nakedo alena, okko siseng sideppe'ku. Sampai Pak Imam memberi salam, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Utajeng-tajengi makkadaka, "Tudani ro matu ko nangkalinga te mabbere selleng." De' nakedo. Maseleng mutokka maka magani anakna tauwe. Kallolo. Bahkan dia statusnya sebagai kepala remaja, tania kepala remaja masjid, ketua gereja. Ya, ko idi remaja masjid, ketua remaja masjid. Kalau dia pemuda gereja, ke magani anakna tauwe suju, de' natokkong. Selesai ni to massempajangngi. Gangkanna ucoba-coba campa-campai, ka mainge' mui garo. Ubayangkan ni seddi ucampa-campa natappa lenne, bai upe' paro. Tapi de' to, pas ucampa-campai, langsung tudang, ade'na na mabbere selleng. Nasaba de' ni tau na tema kada mabbere selleng ki pale ko paccappurenni, langsung bammi tudang, mattarru makkaddao. Langsung memeluk kepada saya, berlinang air mata. Tattiri wai matanna, tapi ya nakaddao. Metau lappasa meria, aga ngare ro napineddingi. Aga ngare ro melo napau. Dia peluk, tetti wai matanna tenre-tenre. Wih, Ustaz. Nah, akhirnya mette. Akhirnya ada yang keluar dari lisannya. Sambil menangis dia mengatakan, "Weh, Ustaz, nyameppa ga pale mupigau e? Nyameppa pale yasengngi massempajang? Kapan lagi kita salat? Maga pasi na massempajang tauwe?" Tappa iyaro nakkutanang masalah malebbi kengke hadir. Samanna ileppaka. Samanna ileppaka pada saat itu, ka bae, subhanallah. Engka ha pale napineddingi tu ko massempajangi? Mungkin setelah Anda mendengar kisah ini, cerita ini, Anda pun merasa tertegur. Pasti tala aleta. Sampai di mana kita merasakan nikmatnya salat itu. Wuh, lisu ka tanaiwi aleku, la ilaha illallah. Sampai usia seperti ini, saya 30 tahun saya, usia saya, ya memang mungkin salat saya baru 20 tahun pada saat itu secara rutin. Bahkan mungkin baru 15 tahun secara rutin saya menjalankan salat, tertampar, tertegur. Weh, de' tongatto nangka upineddingi he, sampai terri, sampai tenre, weh, nyameppa pale yasengngi massempajang. Mungkin kita di saf depan, bahkan mungkin kita sebagai seorang imam, bahkan mungkin kita dengan pakaian yang luar biasa ini, tapi kosong. Tapi degaga ternyata pineddingi, masalah malebbiking ki hadir. Saudara kita yang usia keislamannya, usia keimanannya belum 1 jam, dia coba salat itu, tapi karena didasari dengan pengharapan penuh, sukku ni naseddingi pappineddinna, mangolo lo ri Puangnge, dan ternyata dia merasakan kenikmatan itu. Dena namelo sala-salai onronna. Ustaz, lisuni di, lisuni. Lisuni murusu keluargata, lisuni melo gaki manre. Saya akan tunggu salat berikutnya di sini. Toli melo ni massempajang, toli melo ni massempajang. Pak Ibu yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tepat sekali pengurus masjid mengangkat tema penyejuk hati. Ini menjadi PR. Ini menjadi pertanyaan kepada kita semua. Di usia keislaman kita sampai saat ini, sudah seperti apa nilai salat pada diri kita masing-masing? Jangan sampai ini hanya menjadi rutinitas. Jangan sampai ini hanya sekedar kebiasaan, tapi tidak ada rasa, tidak ada nilai, tidak ada getaran yang kita rasakan dari setiap sujud, dari setiap kehadiran kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masalah malebbiking ki hadir, dari beberapa tingkatan orang-orang yang melakukan salat, ada di antara mereka narekko itanai magai mumassempajang, makkedai nasaba engka buku amalia ramalan nabagengekka gurukku. Ni bangsana manenna ri monri roe. Bangsana tona anakku okko bolae. Wo, naronroki je moka salat, tata, moka salat. Moka tanda tangani buku Ramadanku. Anak-anakta iro. Ada di antara mereka yang salat karena naitai tomatoanna massempajang. Ada di antara mereka ditanya, "Kenapa kamu salat?" Karena ingin menggugurkan kewajiban. Ya. Nasaba napahangi, biasa nangkalinga makkeda ihe sempajangnge pardu, parellu, madosaki narekko de, berarti haruska massempajang, menggugurkan kewajiban. Purana massempajang, alhamdulillah, de siku madosa. Ada di antara mereka ditanya, "Kenapa kamu salat?" Nasaba biasai nabaca ayat e makkeda, "Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Naiya sempajangnge napabelaiki pole ri anu majae, gau-gau majae. Ternyata dia salat karena ingin menjadi pribadi yang lebih baik. "Kenapa kamu salat?" Dia menjawab, "Saya ingin membuktikan keimanan saya." Tingkatan yang kelima. "Saya ingin membuktikan kepada Allah bahwa saya beriman kepadamu, ya Allah, maka saya lakukan ini." Tidak urus lagi absen, tidak urus lagi penilaian orang, tidak urus lagi bahwa dengan salat saya menjadi seorang alim, seorang yang dihormati, seorang yang dikagumi. Tidak urus. Saya hanya ingin membuktikan bahwa saya hamba Allah. Terakhir, tingkatan yang paling tinggi. Kenapa Anda salat? Karena ingin merasakan nikmatnya keimanan. Melalui salat, kita bisa meraih nikmatnya keimanan. Ada 40 resep yang telah disepakati oleh para ulama untuk mendapatkan nikmatnya keimanan ini melalui salat. Kita rutinkan 40 resep ini, insya Allah secepatnya kita akan merasakan getaran itu dalam salat kita, Bapak Ibu sekalian. Sampai ketemu di subuh hari. أقول قولي هذا وأستغفر الله وأتوب إليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.